Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Mekpɔ Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Tɔ bɛ nya o ma se tɔ me o. Ne bɛ nya do fu ŋutɔ. Tɔnyewo, meyɔ bɔbɔ sia kpata ale elabe nu vɔ̃ɖi aɖe dzɔ. Nenye be nya aɖe le ame aɖe sia, ekema negblɔe. Dɔ nyui aɖe metsɔ va, dɔ vevi aɖe ŋutɔ. Mesusui be dɔ sia ye nye mamlɛtɔ si wɔ ge nye le kɔnyi magawɔ ɖeke o. Ne míedze dɔa gɔme koa, míaxɔ dzobokua. Ne míexɔ dzobokua koa, míele ma ge eye ne míeme vɔ koa, ame sia ame la tso te wòatsɔ eƒe mɔ. Mekpɔ o, mese hã o. Nye gbɔgbɔ mele dzidzɔ me ɖe dɔ mamlɛ sia ŋu o. Míeke wɔ ƒoƒo sia ɖe do ŋgɔ ne míaƒe dɔ mamlɛtɔ sie míewɔ va yia. Mi katã miekpɔ nu sie neke dzɔ le míaƒe dɔ mamlɛ si míewɔa mea nyuie. Ne menye Jah ƒe amenuveve wònye oa, kpovitɔwo lake lé mía dzo. Nye ƒe ʋuwo mesari ye wònye o. Eke me be nye le didim la nɔ nua sesẽ na mi alo eɖe so le tu dage mi zã ɖe ya mia tɔ kple mia nɔwo. Tukpe avɔ le tua me. Trɔtsɔ ʋu nam, trɔtsɔ ʋu nam, trɔtsɔ ʋu nam, netsɔ. Nɔtɔ nɔtɔ megbɔna. Netsɔ. Oya hɔ. Oya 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 netsɔ. Babia ɖe mi ke. Evɔ le esia la me. Tsɔ gan ʋuʋu nam. Kohe nye ma. Tsɔ gan ʋuʋu nam. Tɔ deme gbetɔ ɖeka mele gbɔnye o. Kɔ ɖe sotɔ nam. Asiwo ne yi dzi. Eka va le. Ebe le be. Nye tɔ kple nye nɔwo. Oh man, eka vɔ le esia hã me. Mitsɔ ʋuʋu nam. Netsɔ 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 netsɔ. Mitsɔ gana nam. Netsɔ netsɔ netsɔ. Ne fefe wɔ me míele o. Nye le tɔ lém. Bebe nye le tɔ lém. Nye ƒometɔ. Hey, nye tukpe vɔ. Etu bubu, etu bubu. Netsɔ. Jɔpi tɔ le sie ne le nua. Ne le nye kɔa ne nye ye. Yi ɖe gbɔgbɔ me nye nukuku sia. Asa. Nye dzi le gbɔgbɔ mi be nye sese alo mema. Fifia mele miawo katã wu ge. Wɛ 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 damatɔwo nya. Aya yo. Minɔ te ɖe afi ma. Miaƒe asi ne yi dzi. Fefea wu enu. Afi sia ye nu sia nu awu enu le na mi. Asi ne yi dzi. Eya. Miaƒe mɔzɔzɔ ƒe nuwo nye sia. Mida tso ɖi. Mi anyigba menye o mawu miwo katã. Fefea wu enu. Mebe mi da miaƒe tso ɖi. Fifi lae. Mebe mi da miaƒe tso ɖi. Wo, ɖe va ŋgɔ. Memamlɛwo nenɔ afi si wolea. Nyemegale esia gblɔ keke o. Mebe memamlɛwo nenɔ woƒe nɔƒewo eye wò ya nàɖe zɔ va ŋgɔ. Mebe wò ɖe zɔ va ŋgɔ. Memamlɛwo, minɔ miaƒe nɔƒewo. Minɔ miaƒe nɔƒewo, nyemegale esia gblɔ ge o. Minɔ miaƒe nɔƒewo. Wò ya ɖe zɔ va, yi ɖe edzi nàɖe zɔ, zɔ gɔgɔm. Nye susu ye mi mate alé mi o ya. Egbea melé mi. Fiatsɔwo gbɔ bolo da woƒe tso ɖi. Kpovitɔwo, mi da miaƒe tso ɖi. Mi da miaƒe tso ɖi. Mi megbe. Mi megbe. Hey. Da wo tso ɖi. Mi megbe. Mi da miaƒe tso ɖi nya yi megbe. Megbe, mi ɖe zɔ yi megbe. Menyo wa mele tawo ge ne ama. Mi megbe. Togo. Dawo tsɔ ɖe na te megbe. Mathématique. Master. Yichotuma. Master. Mi megbe. Kɔa nu ka fifia ke? Nu ka nèdi le ɖetem míazɔ? Nya ka gblɔm nèle? Ehe nya ka wònye? Bɔs, esia meɖo gɔmesese o. Ɖo tom na magblɔ na wò. Míeɖo la lé babawo. Ye ta míaƒe dɔ mamlɛtɔ si gbɔna, míeɖo la wɔe. Kpɔ ɖo to masanya. Nane ku ɖe baba nu sie nèɖo la nya. Ne míeyi ɖe afi ma, Nu ka wònye? nye ƒo nu alo? Ɖo tom. Mena baba gã. Esie me yi ɖe kɔƒea. Megblẽ baba ƒe xɔa dome, metɔ dzoe. Metɔ dzoe, yeƒe xɔ megale kɔƒea me o. Yeƒe akute ƒe agblea ŋutɔ hã, megblẽ dome nɛ. Ne alo, Baba li o, alo baba meli o. Nu si ye la dzɔ la dzɔ, miekpɔ dɔ ma. Míele wɔ ge eye nane mawɔ mí o. Ɛ nya ŋutɔe nye me. Mele nye dzrom be mawɔ dɔ sia o. Dɔ sia mele nye tsɔm o. Metam na mi. Seselelãme vɔ̃ɖi aɖe ko ɖom mele. Nu ka tutu le fu ɖem na mi? Nu ka tutu mele yim o? Ɛ nyemegale dzesi dom nya sanyawo ɖe. Nu ka le dzedzem ɖe mia dzi? Na naɖewo le mo ya wɔm na ne mia nu le fifia me. Sewa mete to zu sekwa sekwa o. Eye sekwa sekwa hã mate to zu sewa sewa o. Nye ŋutɔ mele esiawo katã gbɔ kpɔ ge. Mele dze yi xɔ ŋusẽ deto sesẽ aɖe tso ŋlɔ sesẽ aɖe gbɔ. Hee! Ne kpɔ ɖi ŋutɔ hã be te woayɔ va vo. Ne kpɔ ɖi ko me yɔ ba vɔ. Mele nye kɔ ne nye. Mega wɔ mo na mi o. Nu si menye menye. Nye nye mi fasa do anyi. Ame si mevɔ̃na na naneke ŋutɔ le aʋagbedzi o. AKA one bullet. Meta nu. Nu si menye. Enye one kɔmbɔ. Mebe one kɔmbɔ. Nye menye walawala o. Nye nye meƒona nu blablabla nenema ko o. Meka le sie nua la nɔ o. Nye mewɔna nye ŋutete me mama ne ya kɔe. Anyɔ tɔnyewo. Nye koe lo. Nye Spartan lo. Ɛn? Azɔ ame dzi be ame sia ame woaƒo nu. Medzi la nye ame siwo li gbakpli ma. Hafi míayi ɖe dɔ sia gbe. Mathématique. Basketballer. Menya gbokpoviwo abe aki kple ƒɔƒɔ ƒe fefe wonye o. Mɔmɔ. Mehiã be nàbia sia zi ve sɔŋ o. Míese vɔ. Nu ka be biabia wɔm nègale le hã? Míwo katã míeda asi ɖe edzi, míeda asi ɖe edzi xoxo vɔ la. Hey! Alfred. Nye gbɔgbɔ mekpɔtɔ le gbesɔsɔ na míaƒe dɔ mamlɛ sia o. Aƒetɔ me be nadzra wò amewo ɖo da ɖi abe ale si ebia. Eya adresa ye nye esia. Ele abe ale si míeɖoea. Enyo. Dzra ɖokuiwò ɖo. Tɔa ŋkeke bubu wònye. Míado go le ŋutifafa me. Mlɔeba wova dze nya siwo me mele tsɔtsɔm nam be mana ŋutinya sia wòawu enu o. Gbevu siawo, miɖo tom. Mawu kpɔtɔ nye nusrɔ̃ katã tɔ eye eƒe nuwɔnawo lolo ale gbegbe. Miɖo tom, miɖo tom, nyemedi la se ɣli o, midze eme. Midzi ha sia gba kplim. Man, alo nye meke gblɔ nyuie be basketball ama gbogbo yiwo abe ati kple bɔbɔ tɔwo nye o. Etsotso bubu va. Meke gblɔe nyuie be ati kple vɔvɔ mate aƒo basketball o, vɔ nèto nam be me nu gã ɖe wònye o. Eye azɔa, aƒe sia katã kpovitɔwo hã kple tu le asi henye nu kae mele yiyim o. Meke gblɔe na mi míeɖo la ba fi sɔvɔ ne míawɔ kpɔ. Batakui si ele be míadi mɔnu aɖe míado le afi sia bla. Elabena nye nu ka le dzɔdzɔm le ɖeke me. Vɔ ɖe kpovitɔwo le afi sia fi. Aleke ame siawo le mía kpɔm ɖo? Bena mi ɖo tom. Ne aʋadzimɔwo lia míatsɔ aʋa na wo. Woda asi míawo hã míate. Mi ɖo tom. Na magblɔ nu Alfred. Nya si medzi la gblɔe nye bena ele na mí be míayi ayi kpe ɖe wò ambulance kple mama ŋu le xixia. Ye míakpa kple yakamemɔwo. Èdè la kpakple mi alo. Ìkàtà mẹ́rin ṣàkóso Mẹ́tẹ̀ lọ́nà rẹ̀ ò gẹ́nà mi o. Asperis! Ayoyo! Asperis! Ayoyo! Hey! Ayoyo! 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 Ẹlẹ́tọ̀lẹ́! Ẹ̀rẹ́mẹ́rin! Mo sọ̀rọ̀ náà yẹn hàmà yẹn. Àti fún ìṣẹ̀lẹ̀ yẹn lọ. Lábàlámàlámà ṣé sá. Wọ́n fi mọ́ni. Ayoyo! Ẹsẹ̀ yẹn lọ́nà tó ọ̀gẹ́rẹ́ mi o. Làtàkùn mi kankan. Ayoyo! Asperis! Ayoyo! Ayoyo! Iya! Nyemele kuku do! Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Macron Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Cyril Akonor.